Di Eropa, klub seperti Benfica dan Lazio punya tradisi unik yang bikin pertandingan makin seru. Sebelum laga dimulai, mereka menerbangkan burung elang simbol kebanggaan klub mereka. Keren banget kan? Terus kalau di Indonesia gimana? Lambang timnas kita adalah burung Garuda, simbol yang gagah banget. Gimana kalau sebelum pertandingan kita ikutan tradisi itu? Menerbangkan burung elang di stadion? Wah, pasti merinding liatnya. Sekedar info, burung Garuda itu burung mitos yang terinspirasi dari elang ya. Kalau Malaysia gimana? Lambang mereka kan harimau. Berarti sebelum laga mereka harus ngelepas harimau beneran di stadion. Kebayang nggak tuh stadion jadi tegang duluan? Tradisi kayak gini bikin atmosfer pertandingan makin seru dan penuh kebanggaan. Menurut kalian, Indonesia perlu nggak bikin tradisi keren kayak gini? Kasih tahu di kolom komentar ya.